Hola, saludos para todos nuestros seguidores en nuestras redes sociales, principalmente en YouTube, donde más publicamos este tipo de video de reviews de armas. Bueno, hoy quiero hablar de este rifle que era un pendiente que tenía hace mucho, porque es que este rifle es mío, lo tengo yo, lo he usado ya más o menos 8 meses o 10 meses y nunca he hecho un review de él, nunca había publicado nada de él. Y es un rifle que he tenido la oportunidad de experimentarlo completamente, de usarlo un tiempo largo, verles un comportamiento, conocerlo muy bien, inclusive compararlo, porque he tenido otros rifles, más o menos otros 4 o 5 rifles, y este es tal vez el rifle que más me ha gustado de los que he tenido hasta ahora, tanto en PSP como en rifles de nitropistón o resorte, en rifles de aire. Este es un Benjamin Fortitude. Aquí vemos un Benjamin modelo PPF 22S, calibre 22, o sea 5.5. Se puede cargar a 3000 PSI. Aquí tenemos el relojito donde muestra qué aire tiene en este momento. Por aquí tenemos la boca de entrada del aire, la válvula para entrar el aire en este rifle PSP. Lo vamos a probar en este momento. Bueno, este rifle tiene, digamos, dos personalizaciones, dos cosas que le he hecho y que me han gustado mucho. Una puramente estética, que es esta culata. Él viene con una culata como de polímero, de plástico, negra, se ve bonito con ella, pero esta culata, que es una madera fina, que si no estoy mal es nogal, o bueno, no recuerdo bien cuando me la hicieron, que me la vendieron, no me acuerdo qué madera, pero es una de esas maderas finas, le da una apariencia muy bonita, y además la madera tiene unas vetas muy bonitas y todo. Me gustó mucho ese cambio que le hice. Igual conservo la culata con la que viene de fábrica. Y en el disparador, que es un disparador, como ustedes pueden ver, el disparador es plástico. Le hice un proceso con una persona que conoce del tema y se lo suavizamos mucho. Siguió siendo el mismo disparador plástico, pero quedó, como dicen los tiradores, a pelo. Con medio tocarlo ya dispara. Entonces eso ayuda mucho cuando uno está buscando un tiro de precisión. De resto es el mismo rifle tal cual viene de fábrica. Él es un rifle regulado, tiene regulador interior y se le puede variar la potencia que queremos que tenga. Un poco más de potencia o un poco menos de potencia de la que trae de fábrica, lo cual se hace con una llave por este lado. Ingresando la llave por aquí se puede variar un poco. Yo lo tengo, digamos, en este momento en un punto como viene de fábrica, pero él funciona excelente. O sea, en cuanto a tiro de precisión, que es para lo que yo lo utilizo, para temas como field target, todo esto que no es el rifle, digamos, de gama alta o media de field target, para mí es un rifle que tiene una excelente relación costo-beneficio, porque es un rifle de un muy buen precio en Colombia. Cuando uno menciona precios en YouTube es muy difícil porque la gente compara con Estados Unidos. En Estados Unidos un rifle que vale, no sé, poniéndolo en pesos colombianos, 1 millón de pesos colombianos en Estados Unidos, ese mismo rifle en Colombia vale 2 millones o 3 millones de pesos. ¿Por qué? Porque se carece demasiado por los impuestos que cobran cuando un rifle de estos entra a Colombia. Entonces este rifle en Colombia, con todas sus licencias de importación, con todos los impuestos que paga, todo, es un rifle que se vende más o menos en 2.600.000. Y un rifle PCP de una gama media hacia arriba empiezan más o menos desde los 7, 8 millones de pesos en Colombia. Entonces es un rifle que tiene excelente precio, y para mí el funcionamiento, la precisión y cómo trabaja el rifle, inclusive es muy comparable con un rifle de gama media, de esos que yo digo que pueden valer 7, 8 millones de pesos. Entonces vamos a verlo trabajando, vamos a hacer una agrupación, voy a ir a instalar esta silueta que está limpiecita y ya vuelvo. Voy a poner una cámara allá también al lado de la silueta para ver mientras vamos disparando, y para que quede el video paralelo ahí mientras vamos impactando. Ya continuamos. Bueno, aquí vamos a mostrar algo, y es él viene con este tambor, que es este o magazine, que es para 10 disparos. Aquí él va mostrando en qué disparo va uno. Aquí yo estaba disparando, no sé si alcanza a ver ahí, vamos en el 7. O sea, ya me gasté el 7. Cuando jale este cerrojo hacia atrás, voy a cargar el octavo. Me quedaría el 8, el 9 y el 10. Y vamos a hacer 5 tiros. Entonces ahí les va a tocar ver cómo se carga. Me gasto los 3, cargo otros 2 y continuamos. Listo. Entonces con el cerrojo hacia atrás montamos el siguiente disparo.
Hicimos uno. Dos. Aquí me muestra el 9, cuando tira el cerrojo hacia atrás va a ser el 10º, ese sería el último. Van 3. ¿Cómo me doy cuenta que ya no puedo? Porque voy y ya no me deja entrar el cerrojo. O sea, ya el cerrojo no entra, me avisa que se me acabaron los diablos. O aquí me muestra 0. Vamos a mirarlo aquí. Miramos ahí que ahí está mostrando 0. Para cargar, aquí ustedes pueden ver esta flechita. Tiro esto hacia el lado. Ingreso el primer diablo. Para ingresar el primer diablo debo poner el dedo aquí en este huequito para que no pase del agua al lado. Lo sostengo y cuando muevo aquí ya este no se me va a caer. Entonces ya ingreso 1. Los voy a montar todos de una vez. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Aseguro aquí y ya. Tiro esto bien atrás y vuelvo a ingresar el proveedor, cerrojo adelante y estoy listo para el siguiente disparo. Este rifle, como viene con la potencia que viene de fábrica, carga lleno de aire a 3000 psi, más o menos les da para unos 50-55 disparos bien, porque tiene la ventaja de que como es regulado, maneja una misma potencia, mantiene muy bien la velocidad de cada disparo de principio a fin en el tanque. Bueno, vamos a ver qué tal nos fue. Allá tenemos la otra cámara. Aquí estamos probando agrupación. Estamos a 25 metros. Vamos a ver qué tan bien agrupa el rifle, que es una de las cosas más importantes, sobre todo cuando uno lo usa para algo competitivo como yo, que lo utilizo para field target. Como les digo, es un rifle que no tiene nada que ver con lo que usan los competidores más profesionales de field target, pero a mí me gusta el rifle, compito con él y me siento muy bien con él, a pesar de que es un rifle más básico. Lo que pasa es que miren la agrupación de este rifle. Los 5 disparos a 25 metros todos se tocaron. Miren esto. Por eso yo digo que es un rifle que tiene la característica que se puede asimilar a un rifle de esos de gama media, que ya empiezan a tirar gama media alta para competencia. Porque este nivel de agrupación a 25 metros, todos los disparos tocándose, es un resultadazo, pues es una cosa del otro mundo, muy buena para un rifle que es de bajo costo. Él es de bajo costo realmente, ¿por qué? Porque viene en una caja muy sencilla, ni siquiera quise mostrar el unboxing como destapándolo, porque es que usted destapa la caja de cartón, primero es una caja de cartón, segundo viene el rifle, el magazine y ya, y un manual ahí, o sea, realmente lo que están ahorrando es en los acabados. La culata con la que trae de plástico es una culata muy sencilla, pero uno le pone una culata de madera como la que yo le puse y queda otro rifle muy distinto. Los accesorios son de plástico, el disparador es de plástico, pero el rifle como tal es excelente y funciona muy bien. ¿Qué es lo más importante de un rifle? El cañón, y esos cañones de Benjamin son excelentes cañones de altísima precisión, y ahí pueden ver ustedes cómo funciona. Entonces se los dejo, muy recomendado. Benjamin Fortitude en calibre 4.5 o 5.5 lo manejamos, lo tenemos en nuestra tienda y estamos a la orden para lo que necesiten. Bueno amigos, continuamos aquí con el Benjamin Fortitude.
Y después de la prueba de agrupación que hicimos, vamos a pegarle una bola de cristal. A ver qué le hace, como por curiosidad, pues esto ya es más como ociosidad, como se dice. A ver qué daño le hace una bola de cristal, que ustedes saben lo duro que es, pues una bola de cristal es una cosa que no se quiebra fácil. Vamos a ver qué le puede hacer a una bola de estas. Con la bola de cristal. No le di. Ahí sí creo que le di en toda la... Creo que hasta va a ser difícil encontrarla porque... Y como que se... Sí, miren, por aquí está un pedazo. Ustedes saben que estas bolas de cristal son muy duras y además son muy livianas. Entonces con un impacto de un diablo pueden mover el objetivo y de pronto, pero el rifle pega tan duro que miren cómo la quiebra. Inclusive los pedazos ni siquiera quedan cerca. Aquí no encuentro sino este pedazo y ya no veo más pedazos por ahí cerquita. Miren que ya no se ven sino astillitas chiquiticas. Pero esa era como básicamente lo que quería ver que le hacía una bola de cristal, pues que es algo muy, muy macizo y efectivamente la vuelve nada. Bueno, ya saben, Benjamin Fortitude, ya todo lo que necesiten en rifles de aire con nosotros en nuestra tienda. Tenemos club de tiro, hacemos competencias, somos un club de tiro a nivel nacional, tenemos varios campos de tiro aquí en Medellín, en Antioquia, en Guarne. También manejamos todo lo que tiene que ver con armas traumáticas. Tenemos punto de venta en el edificio Latitud Sur de Sabaneta, Antioquia. Tenemos excelente garantía. La garantía no depende de las marcas ni de que los rifles haya que mandarlos otra vez a su fabricante por allá en Europa o en Turquía o en Estados Unidos. No, nosotros mismos respondemos por todos los productos que vendemos. Somos una empresa muy confiable, muy seria. Nos gusta mostrar los productos tal cual son. Entonces, ya saben, a la orden todo lo que necesiten. Nuestras ventas de este tipo de armas es solo en Colombia. Sabemos que este canal lo ven desde el exterior también. Para ventas solo en Colombia. Saludos, que estén muy bien.